Cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, tam sim no peb tuaj yuav txog rau Loob Xas lawm na. Tuaj puag tom kev loj, txoj kev mus Paj Xas ntawd, peb ncaim ntawd tuaj ces peb tuaj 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 txog qhov no ces ntsia ntsoov rau lub nras Loob Xas puag tim no ntag na. Kho siab zim xwb. Sab no ces kuv tuaj thawj zaug zaum no xwb li. Yav tas los kuv yeej tsis tau tuaj tej no li. Zaum no yog muaj tus npawg Nom Lwm nkawd los sab ub los ces nkawd ho yuav tuaj ncig ua si rau sab no ces peb thiaj li tuaj xwb. Yog yus tuaj yus xwb ntshe yus twb tsis tuaj thiab lauj. Pom tsev dawb vog puag tim tej no. Hmoob ua teb puag tim tej no. Sab no tseem muaj hav zoov loj kawg na. Tej me ntsiag tshau mas quaj zuj zus puag saum cov ntoo loj loj saum tuaj. Ho muaj tus dej ntws hauv kwj ha hauv, nrov vij voog vij voog puag hauv kwj ha hauv tuaj thiab. Tuaj txog Loob Xas thawj zaug zaum no. Txog nroog lawm tam sim no. Nroog Loob Xas tsev ntsa iab tim no cov kwv tij phooj ywg sawv daws lawm. Nroog no ces Hmoob li Hmoob thiab xwb no, nroog Hmoob, nroog Loob Xas no. Tam sim no peb yuav dhau mus rau Pha La Vej. Mus ib chim yog tias tsis tau tsaus ntuj no ces mam rov. Tam sim no peb tuaj yuav txog rau Pha La Vej na, coj nej mus saib lub zos Pha La Vej. Kev nce toj kawg lawm, txog no nyuag tiaj zog lawm tab sis thaum ncaim kiag nram Xiav Mis tuaj mas nce toj tas tas lawm, ces ib nto ib lub roob mas mam li txog ntua saum qhov ntawm no ces mam li tiaj zog lawm. Txog zos ntawd lawm. Tsis ces tsis nyob pawg lug ntawm tej kev no. Lub nciab tim no cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Zos Hmoob liab ploog xwb. Tuaj txog lub zos Pha La Vej qaib qua zom zaws xwb lauj cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Coj peb mus ncig me ntsis saib lawv lub zos pem zaj hauv zos pem ib pliag. Zoo nkauj kawg thiab ne, puas yog hluas nkauj Hmoob ne no ne? Leej muam, nej yog Hmoob los? Los yog nej yog Nplog ne? Hmoob. Ua tso ho, koj twb yog hluas nkauj Hmoob ne. Yog hluas nkauj Hmoob mas peb xav paub koj thiab ne. Koj lub npe hu cas? Zuag los? Xeem Hmoob tsi? Xeem Hawj. Ua tsom ua cas na, yus twb yog hluas nkauj Hmoob na. Lawv lub zos no muaj pes tsawg caum yim neeg os? Nej nyob twg tuaj? Nej lub zos nyob hauv deb no? Hu li cas nej lub zos na? Nab Pooj mus qhov twg mus lawm? Mus sab tid pais thiab, mus ntawm txoj kev ntawd rau puag tid los? Ces nej, ho lub ntawm no ces yog Pha La Vej kiag los? Nab Khias, lub no hu Nab Khias no, nej lub hu Nab Pooj no. Puav leej yog zos Hmoob thiab xwb. Xav ua phooj ywg nrog nej thiab na, nej puas kam qhia nej cov Facebook rau peb na? Qhia los saib hu li cas. Sau ntawv Hmoob li ntawd xwb los? Zuag Hawj no xwb yom. Koj rau daim duab zoo cas, puas kam muab koj tus qhov duab profile peb saib? Qhov Hawj no phas xas Askiv sav, koj paub phas xas thiab puas yog? Paub me thiab. Lub zos no puas muaj hluas nkauj coob a? Puas yog cas peb tuaj tsis pom ib tug hluas nkauj li, tuaj txhob txwm tuaj ncig xam hluas nkauj na, tsis pom ib tug hluas nkauj li. Lawv twb tias nkauj Hmoob Pha La Vej coob kawg thiab zoo nkauj kawg no peb thiaj tuaj, tuaj saib seb puas muaj hluas nkauj na ces pom koj tib leeg taug kev xwb. Kuv xav tias ntshe tshuav koj tib leeg ua ntsuag no nyob rooj teb no xwb no. Tshuav koj xwb puas yog? Ces cov, puas yog koj tub tub nkeeg koj tsis mus teb? Koj twb yuav mus no tab sis koj niam hais tias koj tsis tshua xis neej ces kom koj txhob mus no ces koj thiaj tsis mus lawm puas yog? Yog koj mas koj mloog lus dhau. Lub caij no nej tseem hlais nplej cas? Lawv lub zos Pha La Vej no lawv kuj nyob tau lom zem thiab nyob tau kho siab zim xwb lawv lub zos no. Nyob qhov no ces ntsia ntsoov lub roob Pha La Vej ces yog lub no ntag na, puag saum yog ib lub ncov tsua. Nram no mus mas kuj muaj av muaj hav zoov thiab, cua hli lug xwb nyob ntawm no. Txoj kev no ces mus rau tom lub zos Hooj Thaj lawm, yog kev av li no lawm xwb na. Ib puag ncig no roob hav kuj vim zoo kawg li. Sab teb chaws no mas lawv ib txwm nyob rooj teb no lawv yeej tsis tsiv mus qhov twg li na. Sab no ces nws yeej poob rau sab uas ua li peb Hmoob hais sab Xa Lav lawm na. Sab no ces nws poob rau sab Xa Lav lawm, sab Moos Cab Moos Oo tod ces ho poob rau tog sab ub. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob no kuj nyob tsis deb tsis ze. Tus dej no yog tus dej Naj Hooj nyob rau ntawm lawv lub zos Pha La Vej no. Lub Moos Hooj uas lawv hu ua Moos Hooj no ces yog hu los ntawm tus dej no. Dej no hu ua dej Nab Hooj no ces lawv thiaj li muab lub moos ntawm Pha La Vej no hu ua Moos Hooj no. Muaj ib tug hluas nkauj ntawd ntxim yuav yog hluas nkauj kws kaus yoov los txog ntawd, peb mus noog seb nws puas yog hluas nkauj. Mus dab tsi los? Ua si cas ho nqa xab npum na? Ho peb noog koj lub npe puas laib os? Ib nyuag tshem koj lub kaus kom kuv pom koj thiab mas. Tig sab no kom ib nyuag pom koj lub ntsej muag seb. Los, tig tuaj tom no mas. Peb nyob Luam Npas tuaj. Ob tug aib hauv lawv los tim ub los. Koj lub npe hu li cas? Xeem Muab tsi? Yaj los? Nyob lub zos no ntag. Nyob qhov twg nej tsev na? Nyob pem toj pem los? Muaj hluas nraug los tsis tau? Muaj los? Tsis tshua xav nrog peb tham ntshe muaj lawm yom. Tsis tau muaj los? Ua cas no hais zoo, hais zoo peb thiaj hnov mas peb tsheb tsheb peb tsis tshua hnov lus zoo na. Tsis tau muaj hluas nraug los? Muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm? Pes tsawg xyoo? Pes tsawg xyoo los? Yeej tsis tau mus yuav txiv ib zaug li los? Mus yuav ib zaug los? Tab sis rov qab los nrog niam thiab txiv nyob los? Muaj tsawg tus me nyuam? Koj mus yuav txiv koj twb muaj pes tsawg tus me nyuam nrog koj tus txiv ne? Ua li cas koj ho rov qab los? Tsis sib nkag siab ces nyias mus nyias xwb yom. Qhia koj tus Facebook rau peb puas laib? Peb xav ua phooj ywg nrog koj thiab ne. Hlub Tus Kheej Yaj yom. Hlub Tus Kheej no ces sau sib ti nkaus los? Ces Yaj no ces nrug zog tom ntej. Daim duab yog daim zoo li cas? Koj rau daim duab zoo li cas? Hnav tsho xis dub yom. Ces nej lub tab laj no nyob qhov twg? Nyob puag tod thiab, ib lub nyob tom no lawm thiab. Ua ntawd zoo siab tau ntsib koj. Nkauj Hmoob Pha La Vej, kawg kaus yeej mus tab laj los ntag. Lam tuaj ncig ib lwm li no kom pom lawv lub zos xwb lauj, tsis pom qab yuav mus cuag zos nram leej twg li thiab. Tuaj ncig ib nyuag lwm li no kom pom hais tias lawv lub zos Pha La Vej no zoo li cas no xwb lauj. Peb nqis rov qab los rau nram txoj kev mus rau Moos Cab. Ntawm no yog txoj kev mus Moos Cab, lub zos no yog zos Xias Mis, yog lub zos Hmoob loj kawg nkaus li thiab na. Ntawm no tsev hauv xim. Yog tus dej ntws tshiab ntawm muaj ntses nkauj kawg. Yog tab tom ntawd ntawd los. Cov Hmoob Lis nyob no ces cov Hmoob Lis pab peb dhau thiab cov Thaib, tsis paub ob peb yig nyob no. Tab laj tej no. Nej mus de taub ntoo los? De qhov twg los diam na, tom vaj los? Pub pem teb. Puas kam muab rau peb ib lub cas? Tsib phav los? Lub tsib phav ces muab cov qhov ko muab nkaug lawm, muab tshum to xwb los? Poob los tawg puas yog? Ub, zoo daj rhuv xwb yog. Kuv tsis paub hais nqi thiab na, kuv tias ib lub 10 phav. Nyob zaum no hu cas? Muab tshum. Lub no, lub tus lub no. Ob tug, lub no, lub no. Ib tug phav, ib 10 phav rau ib tug pem. Tsis muab neb daim nyiaj 20 phav. Koj yog me nyuam Hmoob, nyuam Hmoob Yaj. Muab koj daim ko los kuv pauv cov nyiaj no neb yog coj sib faib tau. Yog koj xeem mis nyob pawg lug li no xwb, nyob tau kho siab kawg thiab. Coj peb los ncig ib lwm dua kev xwb na. Tsis muaj cov neeg txheeb ze thiab ces peb ho tuaj rau nram Loob Xas peb lam ncig los ua si ib nyuag lwm qhov no xwb. Tej no lawv tej lab muag khoom, lawv kuj ua lab muag khoom ntau kawg rau ntawm tej no. Raws kev qhov no tod ces lab muag khoom nkaus xwb na. Muaj ntev zog tsis tshua zoo, ntsws zog. Tab laj kuj ci nqaij muag, muag txiv hmab txiv ntoo, txiv maj kiab, txiv apple tej no, muag qhob noom, pawg lug xwb. Lub caij tshiab tawm zaws xwb. Lab muag roj, nyuam yaus lab ntawd los zaws lub tsev no, pab rau me ces lawv sam no xwb na. Sam tsheb cav ces toj xaim no los rau ces txo pem no xwb. No tsheb khuam tas no lawv niaj hnub kho kev xwb. Mus ces yus mus thiab. Muab cov me nyuam ntxhais hluas nkauj Hmoob tseem tab tom lawv ntawd los txog no, lawv tseem nyob qhov no tos, lawv tseem kho kev ib pliag lawv tso kev mas peb thiaj li mus lawm. Lawv niaj hnub kho kev xwb ces khuam tas li xwb na. Txog ntu twg lawv kho ces lawv cab hlua tom kev ces yuav laib nres no tos. Tam sim no peb rov qab los rau nram ua Loob Xas ntawm no. Los saib lawv ib co txheeb ze los yog ib co phooj ywg nyob rau ntawm lub zos Hoob Xas no, tab tom ua neeb thiab na. Teeb lauj kaub no tab sis yuav ua nqaij noj. Tus ntawd yog kuv dab laug tua, tus dab tsho liab no yog kuv tua. Los, cov ntxhais, nej tuaj twg tuaj? Av Liab los ces nej tuaj deb luaj thiab. Mus txog qhov twg los? Saib mus cab los? Saib mus cab puas muaj tus cab li? Tus cab li los? Puas mag hiab? Nej mus qhov twg mag hiab? Nej mus tom hav kaub los cas? Koj npe hu cas? Nkauj Sua, xeem Hmoob tsi os? Nyob kiag ntawm Av Liab Lav Kaum los? Nej twb tuaj tau tsawg hnub lawm? Los, ua koj ntshe cov hluas nraug nyob tom tsev nco heev lauj. Tsis tau muaj los? Tsis tau muaj qhia Facebook rau peb, peb mam nrhiav rau nej seb. Nkauj Hmoob Tseem Tos Yaj. Tau lub xov tooj lub twg mas? Tsis muab los peb saib kiag peb thiaj nrhiav yooj yim ne. Nkauj Hmoob Tseem Tos no ces koj sau sib txuas zws los los koj sau sib nrug? Ces mas nrug lub xeem tom ntej xwb los? Hais tus npawb thiab sab? Tsis cwj li. Koj mas muaj. Koj, nej xeem Hmoob tsi thiab? Hu Xyooj los? Npe hu li cas? Huab xeem Xyooj. Koj tuaj mus dab tsi thiab na los txog qhov no na? Koj tuaj mus dab tsi es koj los txog qhov no na? Nej tuaj mus si los? Nej mus txog twg los? Mus txog Pham Laj Vej. Ub, txog Pham Laj Vej, Pham Laj Vej nyob pem xwb na. Nco qab lawm tiag. Yog kawg. Puas zoo nkauj thiab Moos Cab na? Zoo kawg los nej mus ncig tau tsawg hnub nej mam los no? Ob hnub nkaus. Nyob nram tsev ne puas lawv kawm ntawv thiab? Tsis kawm ntawv los? Ces qhia koj tus fev rau peb thiab seb, peb thiaj tau ua phooj ywg nrog nej cov ntxhais thiab seb. Huab Xyooj no xwb yom? Ob los ntawd xwb yom? Sau sib ti nkaus no los sau sib nrug no? Koj sau sib ti nkaus los koj sau sib nrug no, ib los nrug ib los? Huab ces nyab vaj mas ces Xyooj no xwb yom? Koj rau daim duab zoo cas? Li ko yom? Nyob ntawm ntug dej. Puas muaj npawb li cas? Ua tsaug ntau na. No tuaj ntsib tib co nrov nrov xwb na. Tib co nrov xwb. Yog npwb. Koj puas yog npwb os? Koj nyob rau leej twg tshooj YouTube ntau dua? Kuv mi tiag. Tab sis qhov kuv xub pom mas tuaj txog ntawm Loob Xas no tuaj ntsib Npus Mis lawv cov da las nrov nrov xwb na, no cov hauv npias keej xwb na, tab sis mas tseem swb tus huam nab loj ntawm no. Yog koj tseem swb tus no thiab, tsis dawb. Koj hu li cas? Pov Thawj los? Nyob hauv lub xas no thiab los? Pom koj tawm hauv YouTube tab sis mas koj nyob leej twg tshooj YouTube ntau dua? Koj nyob leej twg tshooj YouTube ntau dua? Xuas ntau nej ua tsis ntau xwb. Nej cov kev los se hauv na. Mus nrhiav noj nrhiav haus yom. Lom zem rau qab deg hauv dej no xwb. Koj npe tiag tiag hu cas? Lub npe tiag hu Pob Tsuas. Pob Tsuas los? Xeem dab tsi? Vaj los? Tsis hais npus mis tuaj peb haus npias. Yog me nyuam ho tsis neej. Tus no yog tus hais zaj paj huam los kho taw vwm puas yog? Yog ne. Ub, tau ntsib kiag thiab ntag yog li na. No los Meskas los, los kho taw vwm tam sim no. Yuav los los teb ces ko taw tib zoo li ntag. Koj twb hais paj huam haib ntawd ces koj los txog ib zaug ces peb pom hauv Facebook thiab thiab no, koj, peb los sib ntsib koj hais kiag rau peb sawv daws mloog thiab. Qhia koj lub npe me ntsis rau peb seb. Lub npe mas niam thiab txiv tis hu ua Vam Txuas no. Vam ces rab txuas lawv laij teb na, lub teb na. Nyaj tsis yog Vam Xuas as. Cov Maiv hu tsis tau ces lawv hais tias Vam Xuas ne, kuv tias yog. Thaum koj hais tau paj huam lom zem ces tib no koj los ces peb hais rau peb mloog thiab seb. Hais rau kuv mloog. Hais sawv daws mloog ntag. Mloog koj hais, rov qab hais zaj tam sim no los tim no ces hais zaj uas muaj pib thiab muaj xaus. Cov poj ntses mloog. Mus paj huam. Kuv sau tau ib zaj paj huam. Peb plaub yug no. Kuv muab hais rau ib tug npawg tuaj puag tim teb chaws Lauj Phom Lais no tuaj saib peb tam sim no. Tom qab no ces yus muab tso YouTube los yog tso qhov twg ces tso tom fev, neeg muaj rub mus na, ces muaj cov phooj ywg coob coob ntau tus sau sau ntawv tuaj rau kuv thiab, ces kom kaw rau lawv thiab. Ces ua li no tab sis hnub no kuv los txog teb chaws no ces kuv ho los ntsib kuv tus npawg Mev mus rau cov kwv tag nrho sawv daws ces no sib ntsib lawm tiag ces kuv muab hais ua pab vam xaj rau tiag na. Tus sau yeej yog kuv tiag tiag no na. Tau zam txim pub na. Ces hais li no hais tias, ua ntej kuv yuav mus tim Nplog, mas vim yog kuv pheej tsa mo, kuv niam hlob los kuj txhawj txhawj tias dov tawj twb tsis kam kho, yog tsis tso kuv mus los tsuas tsam ho tuag li dov tawm hais. Kuv cov ntxhais los xav tib yam, lawv sib tham tim dab laug tsev, lawv txawm kev ib leeg 500, kuv muab xyuas muaj 4500, ntxiv daim pib nqi 1200, lawv muab cob rau kuv txhais tes. Thaum ntawd ces kuv tias ua tsaug, tsiab peb caug kuv thiaj nce dav, ya tav nqa txog luam phab npas, ces ua cas kuv txawm zoo hlo, ko taw o los tsis mob lawm, cov maiv ntxawm txawm hu tias aib mas txij ntua hnub kuv mus tim Nplog, rov los txog ces pib zais nyiaj, ces wb thiaj pheej tsis sib haum. Txhua txhua zaus kuv lav kiag tsev, kuv yeej kev kiag 200 cia, yeej tsis qhia rau leej twg paub, tus puaj thaub no coj tsis ncaj, tham foom khaj ua tham foom khaj txhua hmo txhua hnub. Peb cov tub tsis hais ces zoo, yog peb nroo txawm tau sib ceg, tsis paub tseg ces peb kav liam, ho peb niam los tib yam nkaus, twb laus laus los tseem khib khib, niaj hnub tig hais ub hais no, ib nyuag qho tsis loj tsis yau, siv hais rau tej neej tej tsav, nws tsuas khav nws tus vaj tswv, muam phauj rwv hais nws tsis yuav, khiav khawv khuav Hmoob tej koom haum, nws mus xyaum ua thaib ua npiab, ib qho thiab hais txog peb txiv, nws pheej siv lub nyuag maib qub, nws niaj hnub pw tsa ceg cos, sawv tsees los haus dej haus cawv, yeej tsis sawv hauv lub nkas las, dej cawv tas ces nws pib yws, hais tias nws mas tsis muaj nyiaj, mloog kwv txhiaj ces pib thab plaub, txawm muab npaub piv rau niam tais, nws txawm hais tias npaub mos mos, yuav tau los mas npau zoo tshaj, pib cais txaj cais chaw cais lav. Twb tsis xav tias yus laus lawm, cov maiv ntxawm tsuas ntxias nyiaj siv xwb os ib. Zaj paj huam los kho ko taw mas yog hais li no xwb os. Thaum yuav rov qab mas hais li no na. Thaum maiv muab yus daim passport kev na, mas yuav tau hais li no. Me Maiv Nplog yuav tau lawv koj, vim niam loj ua nruj ua tsiv, lub tawb pib nws nyob ze ze, yog tsis nce lub me dav hlau, kuv yuav tau hnav xuv daj, mas hais ncaj yog tsis rov qab, tsis ntsib nab los yuav ntsib av, phav thiab lav lawv yeej pub nyob, tab niam hlob nws ntaus hlau txias, nws hais tias yog tsis mus tsev, kuv daim tsheb ib hlis 4,000, nws yuav ntsiab rau hluas nraug siv, ho paus lis yuav tuaj nws tog, yuav tuaj nrog nws tsaws xauv fam. Kuv ntshai tsam nws ua tiag tiag, tej nyiaj txiag nyaj yuav khwv tau, lub nkuaj hlau kuv tsis xav nkag, tsis xav mag niam loj rooj ntxiab, ua ib siab lawv koj lawm mog. Yog hmoov txog tawm lub xyoo tshiab, ze qab tsiab kuv xam phaj dhau, nyaj yuav tau los tuav koj tes, mus noj ntses thiab noj pam lem, yog them kuv xam phaj poob, ces Maiv Hmoob wb tej me lus yuav ploj mus nrog huab nrog cua, kev sib ua yuav tsis muaj lawm. Me nkauj ntxawm nej yuav txwv quas, txoj kev hluas ces tas ib txhiab, kuv ua siab noj tsis tau los ua tiag ntsuas, koj hluas hluas ho txhob tuag mog, tshuav Hmoob Nplog nyaj lawv yuav hlub, yog lwm hnub koj mus yuav txiv, ces ho kiv Facebook tuaj qhia, kuv muab nrhiav yog koj tus npawb, mam ho tshawb ob peb dollar, mam ho faj coj los mus pub. Txoj kev hlub txhob muab xav txog, xav tias yog wb ua npau suav, tsuas sib tsuav tau ib tog hli, zoo yam li lub pam xauj coj mus thauj ob peb fij nra xwb, koj xa rov qab npoj xam maj tiv taus daib lawm.